Animatsiooni renderdamisel on alati kasulik teha nii, et me renderdame animatsiooni pildi jadaks ja siis liidame saadud pildi jada videoks kokku. Kui kasutada otse videoks renderdamist, siis on selline oht, et kui Blender jookseb kokku või läheb elekter ära või mis iganes, siis tulemuseks on meil poolik ja vigane fail. Me ei saa seda renderdamist sealt pooliku koha pealt jätkata. Kui me aga renderdame pildi jadaks, siis me saame renderdamist katki jäänud koha pealt jätkata. Teeme nüüd kiiresti ühe väikese animatsiooni. Et asi käiks kiiresti, siis teeme hästi lühikese 10 kaadrit. Ja määrame ära koha, et kuhu need animatsiooni renderdatud kaadrid lähevad. Ja renderdame siis pildi jada ära. Minul on praegu pandud, et tuleb PNG pildi jada. Kaadrid on ära renderdatud ja saadud kaadrite videoks kokkuliitmiseks soovitan ma kasutada uut faili. Et las see animatsioon olla siin ühes failis ja videoga tegeleme teises failis. Võtame uue faili ja võtame ette sellise akende layouti nagu video editing. Ja siin on meie montaaži ala. Lisame siia klipikese. Ja praegusel juhul valime image. Ja märgime ära kõik saadud kaadrid. Tulemuseks on nüüd videoklipikene. Siin videomontaaži aknas toimivad paljud Blenderi shortcutid. Näiteks nõrga G abil saab edasi tagasi lohistada. Paneme siia päris algusesse. Ja me määrame siit ka siis ära, et video oleks ikkagi ainult 10 kaadrit, mitte vaikimisi 250. Ja nüüd võib siis selle videoks kokku liita. Võtame ette default vaate. Ja määrame ära, et väljundiks oleks video. Nüüd on selline asi, et meil on siin 3D stseenis ka midagi näha. On see vaikimisi kuubik. See video editor toimib niimoodi, et õigemini renderdaja toimib niimoodi, et kui siin video editori aknas midagi on, siis renderdatakse see, mis siin on. 3D stseenis olevad asjad tulemust ei mõjuta.
Ja kui siin midagi ei ole, siis renderdatakse 3D stseenis olevad asjad. Ma teen näiteks sellest klipist koopia. Ja siin on auk sees. Siia auku tuleks siis 3D stseenis olev kuubik. Läheme nüüd korraks tagasi. Ja nüüd võimegi animatsiooni videoks renderdada.